إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد. Chers frères et chères sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dernie fwa, dan nou premie sesion, nou ti terminn lor seki apel zour lapli. Kouma nou finn aprann, li haram pou enn personn, li haram pou enn ki ena iman, li zour seki apel lapli. Mintnan, pou nou deziem sesion, premie pwin ki avek nou, kifer lapli li pa tonbe dan enn landrwa? Ki rezon Rabbul Alamin li priv enn landrwa, enn kartie, depi sa enn de bann gran faver ki ena, ki apel lapli la? Kifer Allah priv li? Larepons se prezans de so bann dezobeisans dan sa landrwa la. Dan enn landrwa, dan enn kartie ki ena dezobeisans Allah pe manifeste, dan enn plas ki ranpli avek dezobeisans Allah, ser frer e ser an islam, dan sa plas la, dan sa landrwa la, Allahu Jalla wa Ala, li blok seki apel lapli, li pa donn bannla delo. Subhanallah. Rabbul Alamin, dan Quran, dan soura 72, ayat 16, li dir, "وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا." Rabbul Alamin dir nou, si bannla ti tini ferm lor lesemin, nou ti pou donn bannla lapli an abondans, abondans, an kantite. Ki bannla si zot ti fer? Si sa bannla ti tini ferm. Si bannla pa tini ferm, Allah ki fer? Li priv bannla. Alor, ser frer e ser an islam, dan enn landrwa, dan enn kartie, ki nou trouve sa bann personn la, sa bann mizilman la, zot pe tini zot ferm lor semin drwat, lor Siratul Mustaqim, se bann personn ki pe ador Allah sel, zot lor tawhid, zot pa pe fer shirk avek Allah, zot pa pe fer koufr, ni zot pe fer bid'a, se bann personn ki pe viv dan lobeisans Allah, zot pe amenn bann aksion ki sa Allah pe satisfe avek zot, dan sa landrwa la, dan sa basti la, sa kartie la, ser frer e ser an islam, eksepte nou trouve ki Allah, li pou donn bannla lapli an abondans. Dan enn hadith, subhanallah, Se enn hadith extraordiner sa. Se enn hadith ki trouv dan Ibn Majah, se enn hadith ki otantik. Ladan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء." Li dir nou, pena okenn group dimoun ki pa tir zakat de zot rises, vedir sa group dimoun la, zakat obligatwar lor zot, zot enn personn ki zot ena kapasite e zakat obligatwar lor zot. Zot oblize tir zot zakat. Tir zakat, se enn gran ibada ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan. Allah li rekonpans enn personn boukou kan li tir zakat, e so lekontrer si vre. Kan enn personn ki ena lakapasite, zakat wajib, obligatwar lor li, me selman sa individi la, li pa tir zakat, li enn krap, li pa oule depanse, sa se enn parmi bann gran pese. Gran pese. Lor limem, lor so personalite, lor so lekor, pou limem, lor so kont, li ena gran kont pou al rande lor la. E isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki arive lor enn group dimoun ki pa tir zakat de zot rises, eksepte ki Allah blok de zot lapli depi lao. La ilaha illallah. Si dan enn kartie, isi kan mo dir zakat la, nou dir dan enn kartie ki abite par bann ki ena iman, enn kartie ki ena bann mizilman ladan, nou trouve laba sa bann mizilman la, zot zakat inn vinn obligatwar. Enn, kan zot pa pe tire, zot mem zot pe gagn pese. Deziem, get so lefe negatif pou sa landrwa la, pou sa basti la. Li fer aksion, reperkision la pa vinn zis lor li, ena kont pou al rande la. Kot Allah, li pou bizin al reponn, al peye pou sa. Kifer to pa'nn depanse, to ti ena kapasite pou tire? Sa enn. Me lor lasosiete, lor sa basti, lor sa landrwa ki li pe reste la, get so reperkision. Ki arive, Allah li blok lapli, li pa fer lapli desann, parski ena enn gran dezobeisans laba. Se kwa? Li pa pe tir zakat. Tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, "ولولا البهائم لم يمطروا." Li dir nou, si pa ti ena bann zanimo, lapli pa ti pou tonbe kot zot. La ilaha illallah. Atraver sa bann zanimo la, sa bann betay, sa bann bestio la, ki mo pe gagn delo. La ilaha illallah. Prezans sa bann zanimo la, ki nou pe resi gagn inpe delo. Bazan lor parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li pena pou al rann kont sa mouton la, sa kabri la, sa bef la. So prezans fer nou gagn inpe delo avek Allah. Me enn insan kouma mwa, blok sa lapli la. Atraver kwa? Atraver pese ki li pe fer. Subhanallah. Ena defwa, mo pa arive rann mwa kont. Kan enn personn li pe fer pese, li kondane li. Si li pa fer istigfar, li pa fer tawba lor sa bann pese la, li pou bizin reponn. Me osi bien, ena bann pese, so reperkision li vinn lor sa sosiete, sa landrwa ki sa personn la pe reste. Subhanallah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Bayhaqi, li dir nou, "ولا منع قوم الزكاة إلا حبس الله عنهم القطر." Li dir nou pena okenn pep ki pa tir zakat, li mansione zakat, eksepte ki Allah retenir lapli de sa bann la. Alor, frer e ser an Islam, si nou bann ki ena iman, dan nou landrwa, dan nou basti, dan nou lokalite, ena parmi nou pa pe tir seki apel zakat, li pa drol ki Allah li priv nou depi sa faver ki apel lapli la. Mintnan, ser frer e ser an Islam, Deziem pwin ki avek nou dan nou deziem sesion, se ki bizin fer kan lapli pa pe tonbe. Mintnan, ki mo bizin fer? Lapli pa pe tonbe. Ki mo bizin fer pou lapli rekoumans tonbe? Nou'nn fini kone kifer li pa pe tonbe. Ki aksion mo bizin fer afin ki li tonbe? La ilaha illallah. Get kantite pitie Allah ena lor nou. Kan li finn priv sa group dimoun la depi lapli, mem sa li ouver enn laport pou zot. Si to fer sa bann aksion la, mo refer lapli la pou tonbe pou twa. La ilaha illallah. Ki nou bizin fer kan nou kone Allah, li finn blok lapli akoz ena bann dezobeisans ki pe pran plas dan sa lie la? Seki nou bizin fer, ser frer, ser an Islam, nou bann ki ena iman, nou bizin demann Allahu Jalla wa Ala pardon an kantite lor sa bann pese ki nou finn fer la, e nou retourn ver lobeisans Allah. Si bann personn zot kone zot pa pe tir zakat, atraver sa, Allah inn blok lapli, zot fer tawba lor sa bann aksion la, zot rekoumans tir zot zakat e zot retourn ver Allah. E nou tou ki la, bann pese ki nou pe fer, konsiaman ou inkonsiaman, pa zis bann ki pa pe tir zakat la, non, nou tou dan sa landrwa la, nou fer istigfar, nou demann Allah pardon an kantite lor bann mankman, febles, pese ki nou finn fer, e nou retourn ver din Allah. Si pa ti pe fer namaz, retourne al fer swalat. Si enn personn, si enn fi pa ti pe kouver, li rekoumans abiy li desaman, vedir li kouver so latet, li kouver so lekor. Sakenn konn so febles, so mankman, nou retourn lor lobeisans Allah, se de la ki Allahu Jalla wa Ala, li pou fer lapli retonbe dan sa plas la. Dan Koran, dan soura 71, ayat 10 a 12, Rabbul Alamin dir nou, "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا." Allah raport nou parol di profet Nouh alayhi salam, kot li dir, "Mo finn dir bannla, demann zot Rab pardon, kar li enn gran pardoner." Answit Allah ki dir, "يرسل السماء عليكم مدرارا." An retour, li pou anvway lapli lor zot an abondans. Demann Allah pardon, an retour, ki so rekonpans? Pa zis Allah pou fer lapli tonbe, non. Me Allah pou fer lapli tonbe an abondans, an kantite. Ki li swa insan, oubien bann zanimo, oubien bann pie, bann vezetasion, an abondans pou gagn lapli. La ilaha illallah. Answit, Rabbul Alamin li dir, "ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا." La ilaha illallah. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, li Allah, li pou akord zot boukou rises e garson. Demann Allah pardon, enn, Allah pou fer lapli tonbe an kantite. Deziem, Allah, li pou akord nou boukou rises. Trwaziem, Allah, li pou donn nou bann zanfan, bann garson. E li dir nou, li pou met bann zardin pou zot, e li pou met bann larivier pou zot. Subhanallah. Inn demann pardon pou kwa? Pou ki lapli tonbe. Isi kan Allah fer lapli la tonbe, inn zis demann pardon, get kantite kado, kantite rekonpans sa personn la inn gagne. Enn, fer lapli tonbe pou twa an abondans. Deziem, Allah donn twa boukou rises. Trwaziem, Allah donn twa garson. Katriem, Allah pou met bann zardin pou nou. Sinkiem, Allah pou met bann larivier pou nou. La ilaha illallah. Imazinn nou mintnan, si mo sa mizilman la, toulezour, mo pe fer istigfar avek Allah. mo pe demann Allah pardon an kantite toulezour dan mo lavi. Mo pa pe atann enn moman ziska lapli pa pe tonbe, mo kone bizin demann pardon, non. Si mo sa mizilman ki toulezour mo demann Allah pardon an kantite, kantite faver, kantite rahma, pitie Allah pa pou desann lor mwa? La ilaha illallah. Ser frer, ser an Islam, enn hadith raporte par Anas radiyallahu anhu. Sa hadith la, li trouv dan Sahih al-Bukhari. Li dir nou, "Anna rajulan dakhala al-masjida yawmal jum'atin." Li dir nou ki enn zour Jummah, enn personn finn rant dan masjid. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qa'imun yakhtub. E Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe deboute e li ti pe fer khoutba, parski ti lezour di vandredi, ler khoutba. Fastaqbala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qa'iman, thumma qal. Sa personn la finn debout anfas, an direksion avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir, "Ya Rasulallah, o Mesaze d'Allah, halakatil amwal." Li dir, "O Mesaze d'Allah, bann rises, bann zanimo pe mor. Wanqata'atis subul, e bann semin finn koupe. Fad'ullah yughithuna." Li dir, "Ya Rasulallah, fer dwa avek Allah, demann Allah pou fer lapli tonbe pou nou." Kifer li finn vinn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam? Parski bann zanimo ki bannla ti pe vande, zot ti pe gagn zot bann rises avek sa, sa bann zanimo la pe mor, e bann sime inn koupe. Kifer? Lapli pa pe tonbe. Sa personn la, ler Jummah, pandan khoutba, li vinn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "O Mesaze d'Allah, invok Allah pou li fer lapli tonbe pou nou, ya Rasulallah." De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn lev so de lame e li finn dir, li fer dwa avek Allah, li dir, "Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Allahumma aghithna." Li finn lir sa dwa la an trwa kou. Subhanallah. Ki tradiksion sa dwa la? Se, "O Allah, fer lapli abondan tonbe lor nou. O Allah, fer lapli abondan tonbe lor nou. O Allah, fer lapli abondan tonbe lor nou." Allahumma aghithna, trwa fwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn lir sa dwa la. Dan enn lot hadith ki otantik, ki trouv dan Abu Daoud. Dan sa hadith la, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, li dir nou, bann madam ki ti pe plere finn vinn kot Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn group madam, zot ti pe plore. Zot vinn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. De la, Leprofet, li finn fer dwa avek Allah, li dir, "O Allah, donn nou enn lapli ki pou vinn a nou sekour e ki pou agreab," premie. Answit, li dir, "O Allah, seki profitab, non pli nwizib." Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Seki pe vinn vit, non pli seki pe tarde." Swit a sa dwa la, lapli finn kouver zot. La ilaha illallah. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini fer sa dwa la, lapli tonbe. Li dir, "Allahumma asqina ghaythan mughithan mari'an nafi'an ghayra dallin ajilan ghayra ajilin." Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, linn fer sa dwa la, si nou finn ekout li bien, nou pou trouve ki ladan ena bann presizion. Premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, linn dir, "O Allah, donn nou enn lapli ki pou vinn a nou sekour e enn lapli ki agreab." Vedir, "O Allah, donn nou enn lapli ki nou pou benefisie avek sa, nou pou gagn delo pou bwar, bann zanimo pou gagn delo pou bwar, e sa lapli la, li pou ed nou, kan li tonbe, nou bann pie pou koumans pouse, atraver bann pie la, nou pou gagn fri, nou pou gagn legim, nou pou gagn bann tam pou nou manze, bwar. Enn bon lapli ki agreab, ki li pou benefisie nou. Answit, li dir, seki profitab, non pli nwizib. Donn nou enn lapli, o Allah, ki li pou fer nou bann plantasion vinn ver, nou pou gagn bann rekolt, li pou raporte pou nou. Non pli enn lapli kan li tonbe, li vini, li fer dega, li lav tou zanimo inn mor, inn grenn bann lakaz, tou inn devie anba lao, linn lav partou ale. Non, linn demann enn ki profitab, non pli ki nwizib. Parski kan lapli pe tonbe, frer e ser an Islam, nou finn aprann ena trwa kalite. Enn, benediksion, enn, ni pinision, ni benediksion, nanye pa pou pouse, sa dan dernie lepok. Trwaziem, se enn pinision. Kan nou fer sa dwa la, frer e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou donn nou enn bon lapli ki nou pou profite avek sa, nou, nou lafami, e osi bien bann zanimo, nou bann plant, nou bann karo, nou bann san, alhamdulillah, tou pou bourzone, e nou pou gagn bann fri, bann legim pou manze an abondans. Dan enn lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mintnan, seki avek nou konsernan lapli, se salat. Salatul istisqa. Salatul istisqa se kwa? Se namaz lapli. Inshallah, dan nou bann lot leson, li pou vinn enn tipe plis an detay, inshallah. Mintnan, seki nou bizin kone kom baz dan Salatul Istisqa, se enn namaz ki nou fer pou nou demann Allah pou fer lapli tonbe. Salatul Istisqa. Dan sa salat la, pena ni azan e ni iqama. Se enn namaz ki pena azan e ni iqama. Dan Fathul Bari, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, rahimahullahu ta'ala, selwi ki finn explik Sahih Al-Bukhari, li dir, قال ابن بطال: أجمعوا على أن لا أذان ولا إقامة للاستسقاء. Imam Ibn Hajar, rahimahullah, li dir ki Imam Ibn Battal inn dir finn ena konsansis, finn ena ijma parmi bann savan ki dan namaz lapli pena ni azan e ni iqama. Sa enn. Lot pwin ki avek nou, katriem pwin ki avek nou pou nou deziem sesion, si imam lev lame lor mimbar, bann dimoun osi, zot bizin lev zot lame. Li pou vinn enn tipe an detay la. Pran li kom swit. Kan imam lor mimbar, li lev lame, li pe fer dwa, alor bann mousalli ki prezan, zot osi, zot bizin lev zot lame ansam avek imam. Hadith dan Sahih Al-Bukhari, raporte par Anas radiyallahu anhu. Li dir, فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه يدعو ورفع الناس أيديهم معه يدعون. Li dir nou ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn lev so de lame pou fer dwa, e bann dimoun osi finn lev zot lame ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn lev lame, osi bien bann ki ti prezan, bann ki ti dan lasanble. Ki zot inn fer? Zot inn les lame bese? Non. Zot osi, zot finn lev zot lame ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou demann Allah konsernan lapli. Imam Al-Bukhari, li dir dan enn sapit, li dir, رفع الناس أيديهم مع الإمام في الاستسقاء. Li dir nou bann dimoun lev zot lame ansam avek imam dan istisqa, dan salat lapli. Fer koumadir isi dan masjid, imam inn lev lame lor mimbar pou fer dwa avek Allah, pou fer lapli tonbe. Fer koumadir lapli pa pe tonbe, imam inn lev lame, li pe fer dwa pou lapli tonbe, bann mousalli ki prezan, ki bizin fer? Zot osi, zot bizin lev lame ansam avek imam pou ki zot fer dwa. Mintnan, sinkiem pwin ki avek nou, frer e ser an Islam, se koman lev lame pou istisqa. Swiv sa bien. Kan nou fer dwa, kouma nou lev lame? Montre enn ti kou. Montre, enn zafer sinp. Bien bon. Vedir nou kone kouma lev lame kan pe fer dwa. Mintnan dan istisqa, kouma nou lev nou lame? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith raporte par Anas radiyallahu anhu, li trouv dan Sahih Muslim. Li dir nou, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam istasqa fa ashara bi dhahri kaffayhi ila as-sama. Li dir nou ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demann Allah pou fer lapli tonbe, li finn fer sign avek ledo de so lame ver lesiel. Kan nou pe fer dwa, nou pa pe koz dwa pou dan namaz istisqa, non. Dwa zeneral. Nou lame kouma ete? Ou'nn fek montre la. Lame la, li koumsa. Vre manti? Kan nou pe fer dwa, an zeneral, nou pa pe koz pou namaz lapli. Swiv sa. Nou lame li koumsa. Nou lame li koumsa. Nou pa pe koz, nou pe koz zis lame la, la, li koumsa. Mintnan, frer e ser an Islam, kan il s'agit de lev lame dan namaz istisqa, vedir salatul istisqa, namaz pou lapli, li diferan. Li dir nou koumsa, get dan hadith la ki li dir, li dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer sign avek ledo de so pla lame ver lesiel. Sa se mo pla lame. Ledo se kwa sa? Eski nou lev lame la koumsa? Dan ena riwaya, dan ena text, dan ena hadith, li mansione, dan ena riwaya, dan ena text, li mansione ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe lev so lame ziska anba so lebra, sa blanser la anba so lebra, li ti pe aparet. Vedir, si mo lame isi, eski li pou aparet? Zame li pou aparet. Ki nou pe konpran par sa? Lame la bizin kot sa? Al anba oubien al lao la? Li pou bizin mont lao. E eski sa ki bizin paret la, oubien lekontrer? Lekontrer. Get kouma li ete. Pou ki mo anba lebra paret, fode mo lev mo lame. Fode mo lev mo lame. Li vinn koumsa. La non, li monte lao la. Li mont lao. Ki kote mo lame pe al, direksion lesiel la? Eski mo pla lame ki pe ale? Non, se ledo de mo lame. Li vinn koumsa. Kan nou lev nou lame la, se de la ki nou pe trouv nou anba lebra. Kler? E lame la, li vinn koumsa. Non pli li vinn koumsa, sa. Li vinn koumsa. Li lekontrer a sa dwa normal ki nou fer la. Dwa, kan nou fer dwa, nou fer dwa koumsa. Me kan il s'agit de dwa dan namaz lapli, kouma nou lev lame? Nou lev li lao, apre li vire. Sa ledo lame la, li al direksion lesiel. Si tank mo pom lame, mo pla lame direksion lesiel, vedir li pa bon. Kouma li vire, li vinn koumsa la, lerla li bon. Komie ki pa'nn konpran? Eski zot tou inn konpran? Kler? Nou redir, lame la, dan enn hadith, li mansione ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so anba lebra ti pe paret. Ok? Kan enn dimoun so anba lebra paret, kan so lame bese oubien kan leve? Pena dout, kan lame la lev lao. E dan hadith fer nou kone ki li finn fer sign avek ledo de so pla lame, ledo, ledo. Sa se mo pla lame, isi se ledo. Linn fer sign avek ledo de so pla lame ver lesiel. Eski linn fer koumsa? Non. Lame la, li koumsa mem li, me selman li finn vire la. Get nou ledo, ledo la li vinn direksion lesiel. Se de set fason ki enn personn li lev so lame dan dua kan ena namaz istisqa. Lot pwin ki avek nou, se demann lapli atraver wasila de bann vivan. Swiv sa bien la. Parski kan enn wasila, ena boukou dimoun, li konpran li tou fason, exsepte fason ki bizin konpran li. Kan nou tann seki apel wasila, ena bann dimoun, zot konpran li tou fason, exsepte fason ki bizin konpran li. Vedir li pa'nn konpran ditou mem li. Wasila, demann lapli. Vedir demann lapli atraver bann vivan. Eski ena sa? Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, swiv sa hadith la bien, se enn hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, li dir, أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان إذا قحطوا استسقى بالعباس بن عبد المطلب. Kan ti pe ena lasesres, hadith raporte par Anas radiyallahu anhu, ki trouv dan Sahih al-Bukhari, Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, deziem kalif de Lislam, se enn selwi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "O Omar, si ti pou ena enn lot profet dan sa dinn la, ti pou twa." Sa personn la ti pe demann kisannla? Allah. Li ti pe demann Allah lapli par intermedier de Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Li ti pe dir, "O Allah, nou ti pe inplor twa par lintermedier de nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e to ti pe donn nou lapli. Aster, nou pe inplor twa par lintermedier tchatcha du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fer lapli tonbe pou nou." De la, ser frer ser an Islam, par sa dua la, Allah ti pe fer lapli tonbe pou bann la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ankor vivan, bann la ti pe demann Allah lapli par intermedier kisannla? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Swiv sa, apre lamor du profet sallallahu alayhi wa sallam, Omar radiyallahu anhu, eski li finn demann Allah lapli atraver intermedier du profet sallallahu alayhi wa sallam ki finn mor? Non. Kan li ti vivan, ti pe demann par so lintermedier. Ok, li ankor vivan. Me apre so lamor, atraver kisannla Omar radiyallahu anhu finn servi kom intermedier pou demann Allah lapli? Al-Abbas, tchatcha du profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn ki vivan, non pli enn ki finn mor. Raporte par Sulaim ibn Amir, sa nou gagn sa dan Siyar A'lamin Nubala. Li dir nou, Muawiya ti sorti pou demann Allah lapli. Ti ena lasesres kot zot, li finn sorti pou al fer dua avek Allah pou lapli tonbe. Kan li finn asiz lor mimbar, li finn dir, "Kot Yazid ibn al-Aswad?" Muawiya, li lor mimbar, li pe rod konsernan Yazid ibn al-Aswad. Bann personn ki laba finn apel li, inn fer apel Yazid ibn al-Aswad, e li finn vini, sa personn la, an pasan ant bann la. Kan linn kone bann la, kan linn kone Muawiya bizin li, linn vini, linn pas ant bann la. De la, Muawiya radiyallahu anhu finn ordonn li, alor li finn mont lor mimbar. Muawiya radiyallahu anhu, li finn ordonn kisannla, enn ki mor oubien enn ki vivan? Enn ki vivan. Linn ordonn li e li finn mont lor mimbar. Muawiya finn dir, "O Allah, nou pe inplor twa par lintermedier de selwi ki pli bon e meyer parmi nou. Bannla ti konsider Yazid ibn al-Aswad kom limem enn pli bon personn, limem ti meyer parmi bannla, sete enn personn ki ena din dan li, li ti ena lobeisans Allah boukou dan li, alor se pou sa li finn swazir li. Yazid ibn al-Aswad lev so de lame ver Allah. Yazid finn lev so de lame e bann dimoun osi, zot finn lev zot lame pou demann Allah konsernan lapli. Mintnan, nou gagn enn not ki raporte par Saïd ibn Abdul Aziz, sa osi nou pou gagn li dan Siyar. Ladan li dir nou, Ad-Dahhak ibn Qais, rahimahullah, ti demann Allah lapli par lintermedier de Yazid ibn al-Aswad. Bannla pa ti ankor terminn zot dwa ziska ki lapli finn koumans tonbe. Zot ankor pe fer dwa. Dwa pa ankor termine, namaz la pa ankor fini, ki arive? Allah fer lapli tonbe pou sa bann personn la. Bazan lor sa de resi la, ser frer ser an Islam, nou trouve ki Muawiya e Ad-Dahhak pa finn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki finn mor pou fer dwa pou lapli tonbe. Non. Kisannla ki zot finn demande? Zot finn demann enn ki bon, enn ki zot konsider meyer parmi zot, e li ti vivan. Li ti vivan. Kanta lot pwin ki avek nou, nou terminn lor la, se dwa ki nou lir kan lapli pe tonbe. Kisannla ki kone? Pa dwa ki nou demande pou fer Allah fer lapli tonbe, non. Pandan ki lapli pe tonbe, ki dwa ki rekomande lir? Trwa mo. Pa gagn onte zot, koze. Dir, partisipe. MDS? Mwa pe tande. Hadith raporte par Aisha radiyallahu anha. Sa hadith la, li trouv dan Sahih al-Bukhari e Musnadu Ahmad. Se enn hadith ki otantik. Li dir, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam kana idha ra'a al-matar, qal, Allahumma sayyibna nafi'an. Li dir nou, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe trouv lapli, vedir lapli ti pe tonbe, li ti pe dir, "O Allah, fer sa lapli la vinn enn lapli ki profitab." Vedir fer li vinn enn lapli, o Allah, ki nou pou benefisie avek sa, nou bann rezervwar pou ranpli, nou bann zanimo pou gagn delo, pou gagn manze bwar an abondans, nou pou gagn fri tou. Alhamdulillah, bann legim pou bese, non pli pou monte, non pli fer li vinn enn lapli ki li pou vinn avek pinision, li pou vinn avek bann dega, kouma nou pe trouve an se moman si dan Moris, ena bann plas ki finn touse par lapli konsernan drin, nou trouve kouma delo inn rant dan zot lakaz e sa finn afekte bannla. Isi nou, alhamdulillah, nou trouve par lord Allah, nou pa'nn gagn nanye, nou'nn gagn lapli, nou'nn gagn delo, me selman nou pa finn gagn okenn problem, e nou fer dwa avek Allah ki touletan li donn nou bann lapli ki profitab e ki Allah li protez nou bann lapli nwizib e bann lapli ki kapav ena pinision ladan, e nou fer dwa avek Allah ki li fer nou benefisie avek seki nou finn ekoute, e li pardonn nou tou ki la oubien bann ki absan, e ki Allah li pardonn tou bann ki ena iman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, le zour di Qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus, ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa jazakumullahu khayra. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.